ꯐꯦꯜ ꯆꯠꯄꯁꯤꯡ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯐꯨꯗꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯐꯨ ꯈꯔ ꯆꯩ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯁꯂꯥꯝ ꯕꯨꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯊꯤꯗꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯏꯍꯜꯂꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯇꯣꯃꯤꯗ ꯏꯍꯜꯂꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯏꯍꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯂꯥꯝ ꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯇꯣꯃꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯄꯥꯔꯛꯏ My name is Tommy Yurem. I am from Nemram. My zodiac sign is Leo. My aim in life is becoming a pilot. My dream is to make my parents proud of me. My favorite curry is pork. My favorite singer are Zayn Malik, Justin Bieber, AJ, Arvin, Atif Aslam, Arjit Singh, Selena Gomez, Taylor Swift, Pushparani, Susmita, Shreya Ghoshal, Neha Kakkar, etc. My favorite actor are Angelina Jolie, Soma, Katrina Kaif, Hrithik Roshan, etc. My hobby is to playing game and listening music. My dream holiday destination is Paris. My best friends are Jinglen, Thauba, Bhaskar, Nauba, Thoibi, Thasna, Sonali, Bema, etc. My lover name is cannot tell now, it is a secret. Marak Thatna, Thoibina, Thasna na Bobop Thaduna, Kauduna Hari. Simti yung may ba? Ay no pada si Doraba. Asito mi se sakta siga mani iri ma'am si yengoba. Labar ga se secret ni kai. Kana boy ra zano. Masak siga yam pagtaba. Tas na na kumlai. Ay tam na ngango. Tomi na tarade nang hapisani. Nang di kayang fazar dana. Magi mi mamangda jangan rapido. Tarok sani. Macunam kan mani. Thoibi na makata na pari. One wish for me, I wish you best of luck in the coming SSLC exam and may you get the courage to propose thee and live happily ever after. Ay, manati ay si kanawi jano. Jingnadaba ngamde. Oy, Angry Bird, ay nehig habito, chumi. Jinglen se nangonda wakala makan mamali na ay nahidra. Tomi naga irise, yingwada na, confirm tari. Says, yadiko, mi machadi. Yabigro. Ay koisu achapokada, karachagi. Asi hairaga Thoibina Thasna bulaknarai. Thasna kairap tawna khamlai. Joy, asibu wanina. Tina uba nupisibu ay khagtara. Nang sorry sidi. Atay miyam silay risidi. Miye koidi luna tinajaba. Yare bema ikaida naga tawreno. Nang sunawun khang mazani. Nang nasu nusiri do khangi. Tina uba nupi miyam nairasu. Jinglena nongmata hani yengubra. Nangi natung koyi ni naido. Nang nahaibadaga indana larika padana tawri miyam sa. Asina dum taabani mana nang si jeise mi adudi best friend oibane nang na ba ko fabira no mo Thoibi su han balaiti aduma makata na khumai is loire da ko nupa ga nupi ga bu kayam kuina best friend oi dorige na thamoi da leiri da loino bazani nungsire di nungsire pamadi pame dong i tai dong ni losi laga thamaga nang khak dani mangja doise as yare masidi ai nai na te nate Nang Islam bu ibam thopoda adomiyo wathi mu ngangle hoi lo hayeng wai koi naraga lot khimadi yaroi ko asiram laga next page sama hangdoktuna magi mu iba hore tanja aduda linthoi mamanabi ama ni ga loinana section e da changai makhota Islam book ama supai ri Thasna ma Thoibi ga famni ba aduda mamit ferap inglam laga jinglena famni ba dom da changsinki Jinglen on thaduna Tomigi Islam book iduna lay. Lintoy changla ihabudi. Lintoy na. Jinglen. Hai na nafay tawduna kausili. Jinglen su kanano manakorok padabaduda. Kanano hai ni yung kalai. Amadi lintoy lepto na lay riba dui. Jinglen tam na kumai. Kaya ge. Lintoy na magi makuna pa riba. Islam book adu fat pisili. Adu gairi. Se ay Islam book ni. Iro kanami dribani. Nang na first ni, harini baloiraga ayamu lo balaki. Nakandagi silki su, Tomida magi Islam book tu irak na pisili. Lakminariba mamanabi loinamak, Tomida pisila dona. Hore loiraga Jinglen da su ihalaw ko. Hai na hirami.
Makoina hairiba wahi adu taraduna Lintoina Chinglen yamna nakna tinaba mi amagumna Moy ategidi iba yarako ai khaktangi dawba hairamlaga mamanabisindu khudang paiduna jingaga chaki tawnariba matawaduda section egi nupa nupi khudingmakna mata amani niside haina hawi Lintoina classroom adugi mapanda hek thokibaga mamanabisindu dairi Karino noina nate sida iranga mahuzelido matung manawa tawrdi nasamjingdo amate halaidamnedi mamanabisin su kumai Islambu ihan bafauba yadragana ihan draga loredana Makoi masem khana dana chaki Tasna su Lintoina tawrliba matawadu loinama uribani mahak thamoi nungda khoirang khoisangna bafawi adubu maithongda kari mataw thokti Chinglen Tasna romda haifejing lai aduga wakalda khali Koino ina tawdusibo ire akhoi inchabisina amu sawini paithokdana kobu faw khumda kai legini idre aroibanu mikoire fajadi mathadum saida Chinglen sumna wakal khanduna leiringe tomina nakandagi Koino amu mangleiduna idawda sase iro aduga chala bithosi chenbang mambisingda amu lakpana halani acting singdo yam hainade aswai chalaga piruse nangsu chance mangsasani swaida muladi Chinglen tomina hairakpa adudagi irege khalaga ibaure ngayak leiraga section biromda nupa ama laklaga Tasnagi manakta changsilai aduga sumnairi Tasna Ronalna asidamta thopiroi khanomta haigi Tasna na khumnai ai tale kai haidino sida dum hayo lao hayo nupa aduna amuksu khumnai sida jangakpado farak ta tawbani please ai ma yengaga amta thopiro ai thamoi singna request tawjesini wado kitang private oibagi maya mamangda haiba nungai ta tawbani ba please Tasna su sounding boy kai boy Chinglengi mamangda tawgi matago ai thaulage hairaga mapalomda mathanda thoki Chinglen su Tasna na thoki ba du bada Thoibigi nakta fachangakuna kaida kai doba chakrino hangubada Ronana kautokpaini khangakpadai sauningba fauraduna magi bench da muhalaga Linthoigi slamboga du pairaga prap thoki Tomina ngai khone chamina se haraga mathanda tumina chaki ngawraba kaino Chinglegi matawaduda Thoibi su chingnaraduna prap chentorai Chinglen section B da changduna Linthoigi manakta mahaki slamboga du langsilamlaga wa ama tairamdana tholai Tomisu Chinglen tawriba matawadu karino haiba khangladuna mahaksu Islambu makhaidu pithoklamlaga Chinglen bu tanarai Makoina chaliba belanda aduda Ronalga Tasnaga leptona wari sanaramba adui Ronalna Tasna se aigi Islambuk se ibiro odo lana dikhangeno simatanga lobio masina last day su oire simatangdi accept tawbiyo asi airaga Islambuk amaga gift box amaga puthokduna Tasna na pirei Tasna na kaina sibo ichamchamba khudol macha amane aina anda isangamdabagi yumda chalubaduda nangine khalaga leirakpani Islambuk sidi lawrage ama sidi ai lawba ngamoi Tasna please friend amani khalaga lawbiyo mi mamangda ai bu kaiba bibigano Tasna Ronalgi matawaduda mi mamangda ikaiba piboina thokladra khanduna lawninda lawraga changage hairamlaga makoigi classroom tamna lai Thoibina thong manakta leptuna ngaiduna lei Tasna na classroom da hek changapaga Chinglen che machenama Tasnagi phumfamda thamjilamlaga mapira chena beg adu yanduna thoki Tomi su Thoibi da chirol tarami Tasna do thamoi di kamaliko Thoibi di tawriba mayamadu karaidagi oirakpano karino loina makhangi adubu masana phongdongna dabanina hairuba yadabanina tomi lesili Tasna da unsinduna karino nang praisna gift lo hangdoro yengasidana Tasna Thoibina hariba du tadi Chinglena thamlamliba che machera du paraduna mapi chadum tarai Tasna nangai tinara ise che hom khakta mangari adubu nangse aigi punsigi khwaidagi maru oiba misa amadi ore telaba matam asida nanga su close oina loina bu fangbase aigi dilai bu fabani asungau sinaramba ibu nangna fabalambida pusimbirakibani
Nanga ahanba thengnakiba, nanga khatnakiba, saungnakiba, nokminakiba miku khudingmak ai ngasisu amata chithadana ningsingli. Hoi, nangna Ninthoiga aiga mari leinei haina khalambasu yai. Adubu ngasi faubada ai nangonda wa amata lotkidri. Ai kanabasu khangnade. Asukuiba matamse nangna kari khankini khanna kina chacharakpani. Nangna haiba khudingsu induna lai. Adubu ai ngasidi nangonda khara warawe. Aina sukluna khanjabi nangna atopaga mari leinaraga aingonda wai machet amata fauba hairamdaba. Masimadi ai punsigi oina kauba ngamlaroi. Nang thamoido kandi kanmalle. Hoi, aina best friend haina khanjabagi wani. Nangna dikesu leitana khalambasu yai. Ai nangbu respect tawduna lai. Ngasisu tawri. Nangi apambada aina karisu yetkadaba nati. Wai amatang haibiramlabadi aina ngasi waroribase waroramdabasu yai. Aroiboina ngasidi nafamda aina kuinadagi loduna thamjarakpa wafam amada phongdoki. Khanjabani adubu aigi thongna pumba hantakre. Nangi namangda lepa ngambagi pangalsu leitre. Tasna Jinglengi waising asida haukraba wari kaya ningsingai. Jinglena waroribagi maram khangi. Makhoi anigi marakta leiriba misunderstanding asi karamna clear dawani haiba maha khangpham khangdi. Mathanta suchut kaptuna leiri.